Lapen lahelo, Rupjili pen Serdihun aphan kapedo room lo, khali vanglo, alna anta di kai per vahup titi khali vanglo jo. Okorjang a-life lo pulote, ba college life nangkele lo pulote, monit atum a-mind abang asop sop prek si titi. So, hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new vlogs. So, pini vlogs ke neli recipe van-ik ke, vlogs ta lapu lam ningje lok pensi nangliphan than pachini ponji pi alo. Neli nangliphan che-share si puta, che-share pon nangkoklo jo, athe nanglitum neli vlogs nangkelangdunver atum do. Than pachini ponpo pi alo hedi. Alam abang ke lalo, ning aduk ta dolo, lapen kopulang, theding lo pulote madu ta a-life alam si chematha ponpo mati di. Amatsi lalo pini vlogs abang ke neli hem kedo osomar atum alam abang si neli nangthan pachini ponpo pu jalo. Nanglitum already nanglitum theklonglo mati di. Neli hem nangkedodun osomar akleng banghini atum abang ke non ahem chedam-etlo. Lapen akibi banghini abang dolang. Halatum abang ke non si class 4 avelang. La akleng atum abang ke college charlilo, amatsi college life ke alangtum bhara si dopo pi alo hedi, bhara dopo amatsi dak pen abang ke damjulo. Nelitum damji mare ka tinte, mane chuning pen he alangtum damji pu abang ke matric tokpo ke dodelo dampo pi alo hedi, amat matric pass thudet amat daksi dothukoklo, dak pensi ko college lahai ta dunthubomlo hedi. Anke non college dunlo, ba hadak jirpi jirpo chetonglo, a-mind asap sop dolo hedi, a-mind abang, amatsi dak ke dodelo, kaprek si dopo pi alo hedi, amat api apo aphan chethanlo, amat api apo atum nangthumlo. Lasi patumi abang ke damjulo he. Lapen osomar nangkedodun aning ta kedinglo. Non hor din ke la-an an aningkan nangkedodun ke neli ke theklongle pin lasonsi matha damlo. Mane ningkan hini kethom dopo damjui titi lasonsi theklonglo. Basta osomar ta kedo aning dinglo. Nelitum along halak te akibi abang ke 12 bosor anlo nangkedodun. Lapen ako la akleng abang ke 9 bosor lo nangkedodun hedi. Lapen nelitum osomar hadak nelitum hem chuni ponlo pen ke neli hem okorjang asonsi nelitum ke matha ponlo. Osomar aphan api apo atum ta nangbikok pen ke api apo atum ke khorcha ke avepinlo, som nelitum phusi hedi apar pu-etlo nelitum si. Nangtum ta kam lahai nangklempi dunnoi, lo ta charlipi bomnoi, lo ta charli bomnoi, kam ta nangklempi bomnoi pi alo hedi. Amatsi osomar ta aning dinglo. Anke non lo charli pen nangchobi pon ke nelitum alangtum helo first lo, anke non matric ta nangpass pilo mati di. Amatsi ning arongpilo, non matric pass ta alangtum second division pensi pass, banghini ta korte banghini di la, korte banghini. Anke aphrang konane si bidun pu hala akleng an abang ke mat, konane Nagaon si bidun pi alo hedi, amat hadak pen abang ke vandet amat ta nelitum along si biponlo hala akleng an abang ta, amat korte te banghini do rapet le he. Lasi latum matric nangpass pilo, anke ning arong pen nelitum, lapen ha chobi ponlo pu pen ke nelitum si arpu an en laplo hedi, api apo atum ke thang pasung si pinlo, api apo atum aphan abang ke achoi ape ri pen danglok sop nelitum si nampi-etlo. Lapen non la alangtum college dun ta admission ta nelitum si pilo, kitap kechenam aphan ta nelitum si pilo, uniform pen bag abang ke nelitum si pi, bag abang ke online si order pile he, anke uniform abang ke dak si paroi pilo nelitum si, anke ako hala watch hedi, alangtum watch chekok, mane nangtum jongsi pass detlo pulote ne division abang pudamde, first, second, third pudamde, nangtum jongsi pass detlo pulote ne nangtum aphan watch nangpiji pi alo hedi, mane watch pule ison ahormu gift nangpi pi alo. Amatsi neli ta cholom, Guwahati dam, nelitum Guwahati dam ahut laso si alangtum aphan watch vanpilo hedi. Ador le so-e pusita isi gift le he, neli ta la-an ador so-o an ke pi un-e he, bonsita alangtum aphan la apor, main ke apor kelang aphan mati di, amatsi la ghuri isi si pilo alangtum aphan. Lalo jo. Ke non noi bang ta kethe keding apor lo, bang dampo pu ke ili ta khang un-ver un-elo. Netum bang mathalo higher secondary an pacharli nang, higher secondary an dunnoi, anke nangtum degree an ke konamai dunji dunnoi pu ale he. Bonta alangtum bang ke kali college life ke netum kaprek si dopo pu ale di. Athe college kedun pen ke asapso main bang problem hoi le he di, amatsi non bang ke netum along dodelo tho, along kaprek si bhara si dopo pu ale di. Lasi choklo to pu alo, nelitum akam an bang nelitum chok-ik-etlo. Akam pu nangkoklo mati di, netum ke la matric papass nangji pulo, netum ke la angdeng an pachon pilo he di, apo apai atum aphan, la class 10 an pen matric an ke nelitum pachon pilo, lapen apar ke alangtum aning hanglo pu ale he di, konamai kedunji, athe college ke alangtum aning hang mati di namai kedunji ke. Bonta netum chak dunlo, higher secondary an dunnoi pu ale he di, bonta higher secondary an dodelo kaprek si dopo pu ale he di, bhara si dopo pu alo. Si netum pulo nahok le dun sita kaporhi an chepa complete tha pusi pudun le di, kaprek kopisi pudun lang mati. Bang dodelo pulote khang un-er ta heno mati di, amatsi to choklo nangtum aning hanglo, la-an aningkan ke nangkedodun thektangdet ke pu ale he. Non bang ke alangtum ta kethe keding arta lo, non bang ke college life ihin ihin kejuidun, lahai ta bang aning kehanglo, amatsi atumi bang ke alangtum damjuilo. Lapen nelitum ta dono si asonlo jo, mane an aningkan alangtum pen dorapet thakrapet kejui dam ta nelitum nahok konamai kejui dam di, nelitum chepon osomar atum aphan di. Lapen non abang ke alangtum damjui ma nelitum ta khali vang nangnanglo jo monit bang ke di. Alam bang ke chuning pensi damji pu he, bonsita chuning bang nelitum padam longledetlo, nangtum matric an tokang tha pu ale he di. Matric a-result an ke netum aphan nangparjulong kang tha pu ale he. Pass fail bang ke la kachinilo sita tok un tha pu ale he di. Dak pen le tok unnon matric pass longte, lapen pass lo pulote ako nangtum dak pen le dunthunoi pu ta netum pulo. Lapen non first year le jo, anke bang dodelo pulo, api apo aphan chethanlo, anke api apo atum nangthumlo. Lalo jo, bang hem osomar pulote, bang hem osomar, bang hem okorjang, bang ta kethe keding arta lo, non bang ke ihin ihin kejuidun kangtung arta lo, anke ili ta rakver thekthe un-e ili ta, anke ili ta isi respond do mati di, bang hem osomar pulote ili ta mane nahok kejuidun ke allowed pi un-e, athe api apo atum ke netum aphan risk si netum aphan nangpi na, netum along nangbidunlo mati di, je nanglitum langpon tha aphan si nangbidunlo, kam achotoinoi, lapen lang ta langpon tha pusi netum bang ke nahok hok ke pajuidun longle, pu ajirpi atum pen dam-i to ho, lapu nani ejo dut, lason program lang un-e to ho pu lason bang ke netum bang ke allowed pipe, netum ke la ajo arni kangsamlo pulote hem angchele nangpo, han ajutu nangpo, lo chelang nangpo, dam longte school dam nangpo, jo la-an chotlo, lapen netum konama picnic kechodam, pu family hem kejuidam, pu konane kejuidam ke netum cheponpon osomar aphan. Lapen kaprek hong ajirpi atum pen, ajirpo atum pen kejuidam ke netum ke allowed pipe. Amatsi non bang ke bang ta college arta lo mati di, kejui kangtunglo. Amatsi non bang ke along kaprek si dopo, bhara si dopo pu ale he di. Lasi to choklo netum adaito an bang ke netum ke paplenglo, nelitum class 10 an nangtum aphan matric an nangpapass dunpo pusi netum adaito bang netum chepaplenglo. Pen non aphrang kacharli thek thekthe ke alangtum alamlo labang ke. Lasi non bang ke nanglitum aphan ta information nangchipiji pu ale he di. Non bang ke nangdodundelo osomar atum. Lalo jo, nelitum ta khali vang nangnanglo alangtum damjui pen ke di. Anta lapulo mati di. Bang ta thetanglo dingtanglo pulote ahem arit si kachiripo, amatsi non bang ke lalo jo hala kebi atum aphan si ako pathethumir nangpo latum aphan ta he di, kam pusi chethanponbomlo. Lasi nangthan ta nangcheshare pon-iklo jo. To tangte pini a-vlogs ke dak le ington-iklo nang de. Kardom.